Koj puas tau txeev muab koj piv rau lwm tus thiab hais tias, ua li cas yus tsis zoo li luag tej, ua li cas lwm leej lwm tus ho zoo dua yus, ua tau zoo dua yus, keej dua yus, tiam sis yus saib rau ntawm yus ua li cas yus ho yog ib tug neeg dog dig xwb, ua tsis tau ib yam dab tsi li. Zoo li yus pheej zoo tsis txaus li. Koj puas yog ib tug zoo li ntawd thiab? Sau li ib tuaj yom. Tiam sis hnub no mloog kom zoo zoo, Vajtswv yeej tsis tsim koj los zoo li lwm leej lwm tus, los yog Vajtswv yeej tsis copy koj los ntawm lwm leej lwm tus, tiam sis Vajtswv yeej tsim koj yog koj 100%. Vajtswv tsim koj tshwj xeeb, muaj nqis, tub xab npav phij xej, original, tsis zoo li leej twg. Qhov no txhais tau hais tias Vajtswv yeej tsim koj thiab kuv yeej sib txawv tsis zoo ib yam. Vim rau qhov hais tias yog Vajtswv tsim koj thiab kuv peb txhua leej txhua tus zoo ib yam xwb ces Vajtswv tsuas tsim tib leeg xwb. Piv li hais tias yog Vajtswv tsim txhua leej txhua tus kom zoo li koj, ces Vajtswv yeej tsis tas yuav tsim coob coob tus li, Vajtswv tsuas tsim koj tib leeg xwb. Los yog hais tias Vajtswv tsim txhua leej txhua tus kom zoo ib yam li kuv, ces Vajtswv yeej tsuas tsim kuv tib leeg xwb xwb, tsis tas yuav tsim ntau ntau leej li kom mob hlwb. Qhov uas Vajtswv tsim koj thiab kuv los yog lwm leej lwm tus kom sib txawv, twb yog Vajtswv tsim kom nyias muaj nyias qhov zoo, nyias muaj nyias koob hmoov, thiaj li sib pab tau. Qhov no txhais tau hais tias ib leeg cheem tsum ib leeg. Yog hais tias kuv tib leeg xwb kuv yeej tsis txawj tag txhua yam, yog hais tias koj tib leeg nkaus xwb koj yeej tsis paub tag txhua yam. Yog li ntawd tsis txhob muab koj piv rau lwm leej lwm tus, thiab tsis txhob muab lwm leej lwm tus piv rau koj, vim koj thiab lwm tus yeej zoo sib txawv. Yog li ntawd tsis txhob sib thuam, ib leeg txhob saib tsis taus ib leeg. Yog li ntawd hnub no tig los ua tsaug rau yam uas koj muaj, rau yam uas koj txawj, tsis txhob saib mus rau yam uas koj tsis txawj, thiaj li yuav tsis ua rau koj qaug zog. Thaum koj pom koj tus kheej muaj nqis lawm, koj yuav ua koj lub neej mus yam muaj kev ruaj siab, muaj kev cia siab thiab nyob kaj siab, tsis muaj kev txhob txhawj ntshai dab tsi. Vajluskub Vajtswv txoj lus hais ntxiv nyob rau ntawm Ntawv Nkauj tshooj 139 nqe 14 hais li no hais tias, kuv qhuas koj rau qhov koj tsim kuv tshwj xeeb thiab zoo tiag tiag. Tej uas koj ua mas zoo tiag tiag, qhov ntawd kuv paub zoo heev. Amees. Vajluskub nqe no qhia hais tias Vajtswv tsim koj thiab kuv yeej tseem ceeb, tshwj xeeb thiab muaj nqis, zoo tiag tiag. Vajtswv txoj lus hais li ntawd yom. Yog li ntawd tsis txhob qaug zog rau koj lub neej, rau koj tus kheej, vim Vajtswv yeej tsim koj zoo kawg nkaus lawm. Yog li hnub no cia li txaus siab thiab ua tsaug rau koj tus kheej. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau sawv daws. Ntawm no kuv Kub Vaj txhawb siab hauv Vajluskub Vajtswv txoj lus. Peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.